Nowy ojciec o 4 w nocy przy oknie stoi i czeka na swojego synka. W końcu patrzy się, idzie. Kurde, już się szykuje na niego z alarmem. Otwiera te drzwi, jak wyskoczył na niego. No, tata, ci spokojnie. Co spokojnie, ty masz 17 lat i o takiej porze. Słuchaj, tata, spokojnie, ja ci chcę powiedzieć, że ja miał dzisiaj pierwszy seks. A to, chodź dalej. Weź, pogadajmy o tym. Chcesz zakurzyć, to ci dam zakurzyć. Chcesz się napić, to się napij. No i siadaj. Tata, słuchaj, no, napić się mogła, kurzyć nie kurza, pogadać możemy, ale siadał nie byda. Synek godo do taty. Tato, byda się żenił z Basią. No to przeproś. No ale za co cię mu przeprosić? Przeproś. No ale ja nic nie zrobił ci i on cię nie mu za co przeprosić. Przeproś. No ale no godą ci, no nie mów cię za co przeprosić, po co cię będę przepraszał. No przeproś. Dobra, nie mów za co, no ale cię przepraszam. No widzisz, synek, teraz żeś jest gotowy do żeniaczki. Matka w kuchni do synka godo. Synek, pij mleko. Urośniesz. Inne dzieci piją. No to jest zdrowe takie mleko pić. A synek, nic. Za chwilę przyszedł ojciec, poszeptał temu synkowi coś do ucha. Ten zaraz wziął, jedna szklonka wypił, zaraz nalał, drugą wypił. I ta baba zdziwiona. A coś mu to powiedział? No, ja mu powiedział, że jak nie będzie pił mleka, to mu ptoszek nie urośnie. Kurde, baba się wkurzyła, łapła ta kościera i kurde tego chopa bez pysk. Takie rzeczy synkowi opowiadać, świńskie? Poszła, za chwilę się wróciła i tą samą szmatą zaś go zdzieliła jeszcze raz w ten pysk. A to teraz za co? To za to, że jak żeś był mały, żeś mleka nie pił. Ojciec znod narkotyki u synka w izbie i postanowił, kurde, wypróbuję, co oni to używają. Wziął sobie jedna dawka, nagle mrugło, zgasło i nic. No to druga dawka. Zaś mrugło, zgasło i nic. Se myśli, co to za dziadostwo. Po jakimś czasie do tej łazienki klupie synek. Tata, a co ty tam robisz? No gola się. Co 2 dni? Idzie tata z synkiem drogą i nagle spotykają takiego chopa. A ten synek do tego chopa, dzień dobry panu. Ten ojciec, a ty skąd go znasz? No przecież ja go znam. No ale skąd go znasz? No to jest pan z zakładu oczyszczania. Z zakładu oczyszczania? Skąd wiesz? No zawsze jak idziesz do roboty, dzwoni do nas do drzwi i się pyta, czy teren jest czysty. W szkole Antek Franckowi godo, wiesz co, a ja znam sposób, jak zarobić pieniądze i no trzeba dorosłemu powiedzieć, że a ja znam cała prawda i zaraz ci dają pieniądze. Ten wziął, poleciał do domu, zaraz poleciał do mamy. Godo, mama, a ja znam cała prawda. Mama się aż zmieszała. Godo, wiesz co, nikomu nic nie godaj, tu masz 50 złotych. Za chwilę poszedł do taty. Tata, wiesz, a ja znam cała prawda. Tu masz 100 złotych, no być cicho, nikomu nic nie godaj. Ten sobie pomyślał, o kurczę, to normalnie działo. Ale to na swoich, a teraz na cudzym spróbuję. I genau właśnie zaklupał do drzwi listonosz. Ten mu poszedł otworzyć. Dzień dobry, panie listonoszu. Wie pan, a ja znam całą prawda. Ten wziął, ściepał ta swoja tasza, przyklęknął, tak się wzruszył i go do... Chodź tu do mnie się przytulić, syneczku. Dzwonek do drzwi. Idzie otworzyć mały Jasiu, otwiera, patrzy się, tata.
toś jest ty, tata. No ja to jest jo. Wiesz, że cię nie było 2 lata? 2 lata? Tyś no poszedł po mleko. O, mleko, zapomniałech, przyda zaraz.